Munkhani yathu yoyamba, mayi wa dziko lino, Madama Professor Gertrude Mutharika, walimbikitsa matimu a mpira wamanja a atsikana komanso anyamata mdziko lino kuti achilimike ndi kuchita bwino mu mpikisano wa maiko a mu Africa wa Netball Africa Cup umene uchitikire mu mzinda wa Lilongwe. Madam Mutharika apereka chilimbikitsochi pamene anayendera ndi kucheza ndi osewera matimuwa ku Griffin Saenda Sports Complex kumene akuchita zokonzekera za mpikisanowu. Zambiri mu ripoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Kunali chimwemwe komanso nthungululu kwa akuluakulu a bungwe la Netball Association of Malawi, NAM, komanso osewera a mpira wamanja a dziko linowa pomwe mayi wa dziko lino amafika ku Griffin Saenda Sports Complex kumene akuchita zokonzekera zawo ndi cholinga chowalimbikitsa pamene akukonzekera mpikisano wa matimu a muno mu Africa. Nkuyankhula kwawo, mayi Mutharika ati ali ndi chiyembekezo kuti matimu a dziko linowa ali ndi kuthekera ndipo achita bwino ndi kukhala akatswiri pa mapeto a mpikisano umenewu. Mayi wa dziko linoyi wati mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, ndi wodzipereka komanso akufunira zabwino matimu a dziko linowa, ndipo wapereka 5 miliyoni kwacha ku matimu awiri amenewa, 5 miliyoni kwacha ku timu ya anyamata komanso 5 miliyoni kwacha ku timu ya atsikana, ndi cholinga choti ziwalimbikitse pamene akukonzekera mpikisano umenewu. Komanso wati akudziwa bwino lomwe za mavuto amene masewero a mpira wa m'manja amakumana nawo mdziko muno, ndipo achita chotheka kuti masewerowa apite patsogolo mdziko muno. Mawu ake, mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi, NAM, Yamikani Kauma, wati ulendo wa mayi wa fuko linoyi ndi wofunika kwambiri ndipo upereka mangolomera kwa matimu awiriwa kuti achite bwino pa mpikisano umene ukubwerawo. Izizi zatithandizira chifukwa chonena kuti kulidi mavuto amene atsikana wamakumana nawo, makamaka pamene tili mu camp ngati chonchi, chifukwa zofunikira zimakhala zambiri mu camp muja. So tiyamikire kunena kuti kubwera kwa First Lady kusintha zinthu. Mwaona kunena kuti atipatsa ndalama imene yaperekanso chilimbikitso kwa atsikana, chifukwa chonena kuti masewera amene wawa amafunikira zambiri. Atsikana wa ndalama imene amalandira imakhala yochepa, koma kubwera kwa First Lady kwapangisa kunena kuti tisunthe pamene tinali, tifike pa level ina. Ndipo nduna ya zamasewero, olemekezeka Patricia Wiskes, ati undunawu ukuchitachita chilichonse kuti dziko lino likhale ndi mpikisano wapamwamba, ndipo mavuto ena onse amene akuyenera kuti akonzedwe mpikisano umene usanayambe, undunawu ukugwiragwira, kuphatikizapo kumalizitsa ntchito yonse yokonza bwalo lino la Griffin Saenda Sports Complex. Ifenso ngati unduna sikuti tangokhala, tikukhala pansi ndi anzathu okhudzidwa ku nkhani za masewero kuti tione kuti tingaonjezere bwanji chithandizo chomwe ma player athu achizimayi akulandira pakadali pano. Inu mukudziwa kuti mmene tikuyankhulamu, nkhani za mpira wamanja sizimalandira chithandizo chochuluka kuyerekeza ndi masewero ena mdziko muno. Ndiye ife ngati unduna tikukhala pansi kuti tionetsetse kuti tiyankhulane ndi anzathu ku private sector kuti tionetsetse kuti atsikana amenewa akulandira support yochuluka komanso welfare yawo ikuyang'aniridwa bwino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Jane Ansah, wapempha maiko amabungwe a AU ndi EU kuti athandize pa ntchito yomanga njanji imene ili ndi kuthekera kotukula ntchito zamalonda za dziko la Malawi. Mayi Ansah alankhula izi ku msonkhano wa chinambala 7 wa mabungwe a AU ndi EU mu mzinda wa Luanda, kulikulu la dziko la Angola. Polankhula ku msonkhano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu, anati nsanamira ya chitukuko cha dziko la Malawi ndi ulimi komanso kukhazikitsa ntchito za mafakitali opanga katundu yemwe atha kumagulitsidwa ku mayiko akunja. Dziko la Malawi, chimene tinayimapo ndichonena kuti tikufuna dziko la Malawi lipite patsogolo pa zachuma ndi madera ena aliwonse. Padakali pano ku dziko la Malawi tikumatumiza kunja ku misika zinthu zolima zakumunda monga ngati macadamia, soya ndi zina zotere. Koma kuti zinthuzi zipite kunja, tikudziwa kuti dziko la Malawi lili pakatikati pa mayiko ena, lilibe doko lalikulu la nyanja zazikuluzikulu ngati nyanja ya India, ndi kumene kuti kuli kufupi ndi ku Nakala kumene kuli ku Mozambique. Ndi mgwirizanowu unakhazikitsa magawo 12 azamisewu ndi mayendedwe, koma pa magawo a 12 po pali gawo la Nakala. Ife ndiye tikupempha, tinatsimikiza ndi kutsindika kuti Ifeyo kumene kungatipindulire kuti tichite bwino muzamalonda, titakhala ndi msewu oti tikafikire kumadoko a nyanja yayikulu ya India. Tikatero ndiye kuti zinthu zititengera bwino, chifukwa palinso migodi. Monga mmene tikudziwira, a president ananena kuti sitimangokumba ku migodi kuja nkungopititsa kunja, koma migodiyo ikhale ndi mafactory oyitsuka bwinobwino ndikuiona kuti miyala imene tikutengayo ndiyoyenera, itipezera ndalama. Msonkhanowu, omwe umachitika pamutu oti kulimbikitsa bata pogwiritsa ntchito ubale wa ukazembe wa maiko, watha tsopano. Boma lati likhala likukumana ndi abwenzi osiyanasiyana pa chitukuko mu ntchito zake zothandiza amayi kutenga nawo gawo mu ndondomeko zogwiritsa ntchito njira zamakono. Mkulu mu nduna okhudzana ndi amayi, Achimwemwe Hussein, ndiwo anena izi poyankhapo pa zimene kafukufuku wa bungwe la Institute of Public Opinion and Research, IPOR, wabweretsa poyera kuti amayi atha kuchita bwino pakugwiritsa ntchito njira zamakono ngati atakhala ndi mwayi okhala ndi foni yawoyawo. James Kachepa anacheza ndi a Hussein motere. Ineyi athandizira kupeza mfundo zokuti zingathandizire amayi kuti angapititse patsogolo bwanji moyo wawo pogwiritsa ntchito nkhani za mafoni. Ngati unduna wa gender umene umaonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa nkhani za chitukuko, uli ndi ma program osiyanasiyana amene akutukula amayi, monga ma program yoona za mabizinesi azimayi. Gawo ngati limeneli, aboma akuonetsetsa kuti aphunzitsenso amayi, komanso boma limagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana amene akuona kuti amayi azitengako mbali pa nkhani za ma intaneti, mafoni. Ndiye boma, chifukwa chokuti ndi limene limaonetsetsa kuti amayi azitengapo gawo pa nkhani ya chitukuko, unduna wa amayi ukuonetsetsa kuti amayi akhale patsogolo potengapo gawo pa nkhani za zogwiritsa ntchito mafoni. Ndipo izi ndi zimene mkulu wa bungwe la IPOR, a Boniface Dulani, anayankhula pamene amalengeza zotsatira za kafukufukuyu. Ndiye kafukufuku ameneyo tionetsa kuti tikawapatsa azimayi mafoni amenewa am'manja okhala ndi intaneti, tikuwathandiza kuti athe kusinthika, kuti azitha kudziwa zinthu, pachizungu timati digital, kuti zakagwiritsidwe ntchito ka zinthu zamakono izi ngati mafoni, zikuoneka kuti zikuwapasadi mphamvu kusiyana ndi amene sadalandire mafoni, kusiyananso ndi amene sadapasidwe kena kalikonse olo ndalama. Amene adapasidwa ndalama akuoneka kuti kagwiritsidwe ntchito kawo kamafoni kangati kakusalira kumbuyo, koma akuoneka kuti anakhala ngati tawathandiza kuwapasa mphamvu yokhala ndi kuziyimira pawo, makamaka pa nkhani ya zachuma. Ndi mwina ndingonena mwachidule, ndikanena kuti zotsatira za kafukufuku ameneyo zili motero. Popanga kuti maona kuti mwina azibambo kwambiri, mukaonesesa mukafukufuku, azibambo ndi amene amakhala ndi mafoni ochuluka kusiyana ndi azimayi, ngakhale mafoni amene wawa okhala ndi intaneti. Tikayang'ana kafukufuku wa Afrobarometer amene adachitika posachedwa, tikuona kuti pa azibambo mwina 100 aliwonse, pina pafupifupi mmodzi ali ndi foni imeneyi yokhala ndi intaneti, pamene akakhala azimayi, pa azimayi 100 ena aliwonse, mwina ndi azimayi mmodzi yekha yemwe ali ndi foni imeneyi. Chifukwa chake tidafuna kuti tione kuti kodi tikapanga ndi anzathu azimayiwa, kodi foni imeneyi ikhoza kuwathandiza? Nchifukwa chake penanso tidabweretsa ngati mabanja kuti tione kuti zithandiza bwanji tikawapatsa anthu akhale pawokha azimayi kapena akhale ndi amuna awo. Dziko lino silikuchita bwino pa ntchito yokolola madzi a mvula. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za ulimi, a Alfred Mwenefumbo, amalankhula izi pa msonkhano waukulu wa bungwe la ntchito yokolola madzi a mvula mdziko muno omwe wachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati boma lapempha akatswiri odziwa za madzi kuti achilimike poonetsetsa kuti ntchito yokolola madzi a mvula ikupita patsogolo mdziko muno. Chipiriro Mtumodzi ali ndi ripoti. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akatswiri a zamadzi kuti afotokozerane njira zomwe akutsata kapena angatsate kuti adzikolola madzi a mvula ogwiritsa ntchito zosiyanasiyana ochuluka mdziko muno. Poyankhula ku msonkhanoku, mmodzi mwa akuluakulu ku unduna owona za ulimi a Alfred Mwenefumbo anatsindika kufunika kuti mabungwe ndi anthu ambiri osiyanasiyana adzikolola madzi ochuluka a mvula, ndipo anawapempha abungwe loyendetsa ntchito imeneyi la Rainwater Harvest Association kuti akonze ndondomeko ya zaka 10 kuti ntchitoyi ipite patsogolo. Iwo anati ndondomekoyi atayikhazikitsa idzagwira ntchito pamodzi ndi ndondomeko zina zakunduna wawo. Agwirizane ndi department yathu ya land resource kuti akhale apange ndondomeko ya 10 years action plan kuti tiphunzitse anthu kukolola madzi, masungidwe ndi magwiritsidwe ntchito, kuti nthawi imene tili, nyengo zimene tili imozi, zimene chachiziwikire kuti mvula sibwera mokwana, anthu tizikhala ndi udaulo olo luso logwiritsa ntchito madzi a mvula kuthirira maminda mwathu, olo ngati kuli kumasukulu kugwiritsa ntchito madzi a mvula kaya kusamba kaya kumwa, zina ngati zotereza. A Afshan Omar ndi mmodzi mwa anthu omwe anali nawo pa msonkhanowu, ndipo iwo ndi mkulu wa project yokolola madzi pa chipatala cha boma ku Area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Iwo akuti project iyi yathandizanso kupititsa patsogolo thanzi la amayi oyembekezera mderali. Ku Area 25 tapanga project kati tasanganiza principles of agroecology and permaculture ke anthu adziwe asamare moyo wache de moyo wa chilengedwe. So azimayi amabwera wadikirira, amakhala mu nyumba uko de amaphunzira zinthu wakudya, zinthu wachilengedwe, zinthu kusamara taka, de amaonaso zinthu kati nyengo akusintha, apange bwanji kusamara. So nyengo anayamba karekare, sapano wakhala zaka 10. Anayamba thawi azimayi wadikirira kulowa muchipatala, tinaona ke aripo amafunika kuphunziraso wakudya wabwino, kusamaraso chilengedwe de kusamaraso madzi. So tinayamba kuphunzira zinthu wa manyowa, zinthu kudzala mitengo, kuphikira zinthu wasiyana-siyana, ma food groups, de kuchita align ma principles uyu pamodzi principles wa Ministry of Health. Ntchito yokolola madziyi ikuchitikanso pa sukulu ya primary ya Tsoka Mkanansi ku Area 43 mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneku bungwe la Scope Malawi linamanga thanki yosunga madzi a mvula ochuluka okwana 10,000 liters. Sukuluyi imadalira madziwa posamba m'manja, zomwe zikulimbikitsa ukhondo komanso ntchito zina, kuphatikizapo kusamalira mitengo ya zipatso ndi zina zofunikira. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Bungwe loteteza chilengedwe la Malawi Environmental Protection Authority, MEPA, layamba kutseka komanso kulipiritsa mafakitale komanso sitolo zikuluzikulu zimene zikugulitsa mapepala a plastic opyapyala. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEPA, a Obren Chirwa, ati bungweli likuchita izi kamba kakuchuluka kwa maplastic amene akupangidwa komanso kugulitsidwa, makamaka pamene nyengo ya zachisangalalo ikuyandikira. Kuyendera ma wholesale amene akusungirabe timapepala topyapyala komanso mapepala amene alibe zizindikiro zololedwa kuti one amene akupanga mapepalawo ni ndani, komanso kuchoka pamene popo amene mapepala amene akuoneka kuti alibe zizindikiro ngati toti mapepala litha kugwiritsidwanso ntchito imene timati recycle. So lerolo tinabwera malingananso kuti nyengo ya zisangalalo ikuyandikira, pamene waste so mwina zinyalala zimachuluka kwambiri chifukwa cha mwina madyedwe. So taona kuti ndi choyenera kuti tiyambepo, kuti tiyambe kugwira ntchito yathu nthawi imeneyi, kuti maplastic ngati amene wawa asapezekenso kwambiri mu mizinda yathu, madera osiyanasiyana. Maplastic wa ban inachitikadi mu February, koma kufikira panopa tithaonera kuti tikuyesesa njira zosiyanasiyana, komano panali vuto loti ku MEPA tinali ndi staff be yochepa. Ngati mwachisanzo, even ma managers a inspection, a assessment angotijoyina kumene, amene akuthandizira pa ntchito imeneyi, kutengera ndi imene akupangira maplani awo. Ndiyeno izi zakhala ndithu zotipangisa ife kuti tikhale movutika kwambiri kuti tiyambe kugwira ntchito kutengera ndi lamulo limene analikhazikisira. Komanso chachiwiri, ma resources akhala ndithu vuto lalikulu. Ngati tikunena panopa, A MEPA tilibe ngati galimoto, moti apapa mwina ngati tikambe kukhala kugula magalimoto ndiyo tikuyambira chaka chamawa. So zinthu ngati zimenezo zakhala zovuta kwambiri kuti tipange malamulo awo awati akhazikise. So pakadali panopa ndithu mapulani tili nawo amene tayala, amene mwina kuyambira chaka ichichi zikhala mosiyana ndi imene takhala tikupangira operate mbuyomu. Yani nkhanizi, nduna ya zofalitsa nkhani ya Shadrack Namalomba yati kayendetsedwe ka misonkho komanso akonza makamaka kumene akonzanso posachedwapa ndi njira imodzi yobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake komanso kuchepetsa chipsinjo kwa manja ovutika. Anamalomba anena izi ku Nyumba ya Malamulo pamene aphungu ena amafunsa zina zokhudza misonkhoyi. Malinga ndi Anamalomba, Amalawi akuyenera kumvetsetsa za misonkho pakuti ndi zokomera iwo eni. Pali msonkho umene iweyo ukakhala kugwira ntchito, iweyo munthuyo umapereka msonkho, amati PAYE. Ndi nkhani ndi yakuti akuti PAYE imene anayimira ena mnyumbamo kuti ayi, PAYE yachuluka, ndekuti apapa mukukhomesa msonkho kwa anthu oti ovutika kale, anthu oti amalandira ndalama zochepa. Ndi ndinadzayima nkunena kuti inu musanamize Amalawi. Amalawi mwina adziwe choona chenicheni chachitika tu apa. Munthu amene amalandira ndalama, tingoyerekeza amalandira ndalama 170,000 ndondomeko imene isanabwere, tingoti mu ulamuliro wa Chakwera, mu ulamuliro wa Malawi Congress Party, munthu amene amapereka misonkho amapereka msonkho wa 4000, kusonyeza kuti kunyumba amatenga ndalama yokwanira 166,000. Pano munthu amene yoyo sakuperekanso msonkho, ndikuti akumatenga 170,000. Ndiye tikawerengera bwinobwino pakumapezeka kuti kuchoka pa pa kuchoka ku, kuchoka ku 0 ukafika ku 270,000, malire munthu wolandira ndalama zokwana 207 kapena kuti 270,000 kubwerera mbuyomo, munthu ameneyo sakupereka misonkho waukulu kuposera mmene amaperekera mbuyomo. Akatswiri pa zachuma ati boma likutsatira ndondomeko zoyenera pofuna kutukula chuma cha dziko lino. Utsogoleri wa boma la DPP wakwanitsa kukhazikitsa ndi kugwiritsa ntchito ndondomeko monga zoteteza chuma cha dziko, kutolera thandizo pothana ndi mavuto monga njala, komanso kuonetsetsa kuti boma likuchitapo kanthu pa nkhani za ngongole zimene dziko lino lili nazo. James Kachepa ali ndi nkhani yonse. Utangoyamba kugwira ntchito, utsogoleri wa chipani cha DPP unalengeza ndondomeko zosiyanasiyana zothandiza kuteteza chuma cha dziko lino. Zina mwa ndondomekozi ndi monga kuletsa komanso kuchepetsa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama mu nthambi zina za boma m'magawo awo ena a ndondomeko ya zachuma, komanso kutolera thandizo pothana ndi mavuto monga akuchepa kwa chakudya kuchokera kwa abwenzi osiyanasiyana. Kupyola pa izi, kudzera mu ndondomeko ya zachuma ya theka la chaka cha 2025 ndi 2026, boma lalengezanso zina mwa ndondomeko zotetezera chuma komanso kuonjezera njira zotolera ndalama kudzera mu misonkho, pambali poteteza anthu ku mavuto odza kambaka kusayenda bwino kwa chuma, mwa zina. Polankhulapo pa izi, katswiri pa zachuma Edward Chilima wati izi ndi zomwe zimafunikira mu ntchito yobwezeretsanso mchimake chuma cha dziko lino. Pakapita nthawi chuma chibwerere m'malo mwake. Chikabwerera m'malo mwake, angapindulenso ndi munthu amene ali kumudzi, chifukwa forex ikamba kupezeka, chakudya chikamba kupezeka, at least ikakhazikikako ngati kuti ndichabwino chimene chikuchitikacho. Mungotsindika ndikuyikapo mtima kuti isabwerere m'mbuyonso, umakhala wopanda program, umakhala economy yangosokonekera, koma tipite kutsogolo kumanga kuti zinthu zikhale bwino. Ena mwa akatswiri pa zachuma omwe anayankhulapo ndi a Chris Mbukwa. Choyambirira, chithunzithunzi chimene tikuona nchokuti boma likuchitapo kanthu kuti chuma chibwerere mchimake, chuma chathu chikhoza kukonzekanso. Chuma chathu chakhala chikukula pa mulingo wochepa kwambiri, tikunena 1.5%. Misonkhano ya IMF imaperekanso mwayi woti ngati boma, ngati dziko, tikhoza kulowanso mu mapulogalamu aja amati Extended Credit Facility, amene amathandiza mayiko ochepa kuti akhoza kupeza ndalama kuti tikhazikitse kusowa kwa ndalama imene yakunja. Chuma cha dziko la Malawi chakhala chikusautsika ndi mavuto monga akukwera mitengo kwa zinthu, kusowa kwa ndalama zakunja komanso mafuta a galimoto, zinthu zomwe pano ulamuliro wa DPP wayika pa mtima ngati mavuto ofuna kuthana nawo mwansanga. James Kachepa, MBC, Blantyre. Mkulu wa sukulu za sekondari mu nduna za maphunziro a Ruth Samati Kambali wapempha mabungwe a zamaphunziro kuti athandizire pa zosowa zina zofunika mgawo la zamaphunziro potsatira ndondomeko ya boma yothetsa ndalama yolipira sukulu ku sekondari. Iwo amalankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo otseka msonkhano wapachaka wa bungwe la Camfed Malawi, pamene anati ndondomekoyi ilimbikitse mgwirizano wa mabungwe kuti abwenzere chuma chawo ku zinthu zimene zitukule maphunziro mdziko muno. Ndiye pali ma barrier ena amene amachokera kunja ngati kuma communities, chifukwa cha culture yathu ngati fa Malawi, our cultural norms, zimene zonse zimapangitsanso ana kuti alephere kupita ku sukulu. So muja ndinafotokozera kuti pa barrier yayikulu imene ngati fe Ministry of Education, ngati Government of Malawi imaona, nkhani ya ndalama. Boma lachotsa ndalama imeneyo kuti ana a sukulu akamapita sukulu azingopita, asamapereke ndalama ija timaitcha kuti School Development Fund. Kwa ifeyo ndi chinthu chachikulu chimene boma lachita. Ndiye timangowapanga encourage ma partners athu ngati Camfed kuti ndalama imene ijayo imene amapereka fees ija atha kumathandiza ana ambiri pa zina zimene angafune, zingayenereze kuti akhale ku sukulu kuja, chifukwa kungochotsa school fees yokha sindiye kuti pakwana. Pali zinthu zina zimene mwana amafunika kuti apite ku sukulu. So timapanga encourage kuti izizi ikhalanso mwayi woti ana ena amene samakhala nawo mu support kapena mu bursary ya ma partners athuwa atha kubwera. Mwina tikhoza kuonjezera chiwerengero mwina times 2 chifukwa cha fees zina zimene boma lanena kuti zichokepo, zisakhalepo kuyambira January tikamayamba sukulu. Pamwambo omwewo, Camfed Malawi idalengeza zakukuza kwa ntchito yodziwika kuti Mastercard Foundation's Education Transition Program. A McKnight Kalanda ndi wapampando wa komiti yayikulu yoona ntchito za Camfed Malawi. Chaka cha 2016 a Mastercard Foundation anatipasa ndalama pafupifupi $28 million zoti tiphunzitsire asungwana 3500 ku sekondari mpaka na ku university. Ndiye chaka chino aonjezera thandizo lija, chifukwa thandizo limene apereka 2016 likutha chaka chamawa. Ndiye chaka chino aonjezera thandizo lija ndi ndalama pafupi $5 million. Ndiye mu thandizo limene lija ena achitidwa support maphunziro awo ku secondary, ena achitidwa support maphunziro awo aku college, ku university. So amene ali ku university tikamapasa, chizungu yake timati ma entitlements, zoti ziwathandizire ma maphunziro awo, pamakhala zinthu ngati laptop ndi zida mmazoona zija. Chimodzimodzi amene ali ku secondary, ma entitlements ake so pamakhala zinthu zimene amapasidwa, uniform, ka blanket ndi zina zotero zofunika kuti zikamtumikire pamene ali pa school. Bungwe la Water and Environmental Sanitation Network, WESNET, limene limalimbikitsa ukhondo lapempha boma kuti lionjezere ndalama zimene likupereka ku ntchito za ukhondo, pamene chiwerengero chikuonetsa kuti Amalawi ambiri alibe mwayi wa zimbudzi zamakono ndi zipangizo zina zolimbikitsa ukhondo. Wachiwiri kwa wapampando wa bungweli, Achandiwira Chisi, wapereka pempholi pamwambo okhazikitsa sabata yolimbikitsa ukhondo m'boma la Blantyre. Pafunika kugwirizana kwakulu kwambiri kumene kulipo koma tikuponyere kwakuya pakati pa adindo osiyanasiyana, kuyambira kumbali ya boma, mabungwe oyima paokha, anzathu a za media, ma wireless, and then midzi, ku community, anthu tili maudindo osiyanasiyana. Tiyerekeze kuti boma, mabungwe oyima paokha komanso a media atenga gali ya gawo lawo kufalitsa mauthenga osiyanasiyana, koma ngati anthu, munthu pa iye yekha akumva uthengawo koma sakuchitapo kanthu kuti asinthe, muona kuti kusintha sikutani, sikutheka. So zitengera kuti wina aliyense atengepo gawo moponyera kwakuya ndithu, ndi pamene tingathe kuthetsa mavuto amene tili nawo a za sanitation. Muona kumbuyo kunali mavuto amatenda a COVID, amakhudza ndi nkhani za ukhondo. Pakati patazunzika kwambiri nkhani ya kolera. Izi ndi zizindikiro zosonyeza kuti ntchito sinathe, idakalipobe. Nkhani zotsekula mimba, diarrhea ndi matenda osiyanasiyana okhudzidwa ndi madzi, okhudza ndi madzi adakachitikabe. Izi zosonyeza kuti sitinamalize. Pakadali pano madera ambiri anthu ena abe adakalipo onena kuti akupangabe chimbudzi kutchire, monga nafotokoza, pafupifupi 400,000 anthu dziko muno adakagwiritsabe ntchito tchire kapena madzi ngati malo opangira chimbudzi. Izizizi sizikufunika yani. Ngati dziko, kusonyeza mwakafukufuku amene wachitidwa, kusonyeza kuti mchaka cha 1992 tinali otsalirako, tinali pa 28%, koma panopa zikusonyeza kuti ndithu tili pa 6% kuchokera chaka chatha. Izi zikutanthauza kuti mautenga aukhondo akufikira paliponse. Tikapitiriza, tikagwirana manja ife tonse, andale, amachachi ndi ena onse, tikonza kuchita bwino. Thupi la mmodzi mwa anthu amene anagwirako ntchito ku nyumba yowulutsa mawu ya Malawi Broadcasting Corporation, MBC, a Gerard Nyamacherenga, lilowa manda mawa kumudzi kwawo kwa Saopa kwa mfumu yayikulu Mgabu m'boma la Chikwawa. Mmodzi mwa achibale amalimuwa wati Anyamacherenga amwalira usiku wa Lachiwiri pa chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Malemu Gerard Nyamacherenga anayamba ntchito ku MBC mchaka cha 1983 ngati wolutsa mawu ndipo anagwirako ntchito kwa zaka 17. Kuonjezera pa ntchito yolutsa mawu, malemu Nyamacherenga analinso mkonzi wa mapulogalamu monga Nthawi ya Chinyamata komanso The Morning Basket, Business Spectrum ndi Hits of the 80s. Mzimu wawo uuse mumtendere. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu. Tisanasiyane, nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino, Madam Gertrude Mutharika, walimbikitsa matimu a mpira wa manja kuti achilimike ndi kukachita bwino mu mpikisano wa maiko a mu Africa. Bungwe la MEPA layamba kutseka komanso kulipiritsa kampani zimene zikupitiriza kupanga ndi kugulitsa mapepala opyapyala. Boma lati kayendetsedwe ka misonkho kamene lakonzanso posachedwapa kali ndi kuthekera kobwezeretsa chuma mchimake. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.